أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الأخوات في الله، أحييكن بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم. بركة الله الحمد لله. ka ala tanu ala ki barkada ki fo masamini foli kankan kala subhanahu wa ta'ala wala takrabu zina wala takrabu zina ala barkaye masanyuma abarkaye danfen bela jelen jigitugu masa abarkaye masauka masake abarkaye damine donte masaminka masayala labando yeratala danfen bela jelen jigitugu masa ka barkaye foli biye mo mana ala fo chugo itse ka fo kasa dana imana barkada chugo itse ka barkada kasa dana wa anta'udu ni'matallahi la tusuha. Yinde mami keji antse ka konti ala ambi fo ambi barkada kwane tigiya nemala ki fo ki barkada hadama de nemala ki fo ki barkada e yonga dine ken islamia dine sanu mambanyi ki fo ki barkada e de alaka muhammad kampuna dia kanke muhammadu mantoyi wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Atira hine kama danfen bela jeli ma bone na mata ciena ma halakira ma mi senda ni bilibili senda nola sallallahu alaihi wasallam ni sela ka shekeli ala be selika shetan ni sela ka shetan ala be selika shekeme ni sela ka shekeme ala be selika shiye bakile ni sela ka shiye bakile ala be sigo haram ya kabota sumama ala ni ke mo kelimi yedugo ko ko kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala kando ihormala kisini ne mani barka ala ka jida kan ala ambi tanu
yana ngata nye fe ambe tanga nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe kabo anni dungoma kabo anyira kuntoroma kabo anga mashiboma kabo anga fitneuma kabo anjugu jugu toroma ka tanga nyini fe subhanahu wa ta'ala kabo anni dungoma ala emin ko kona mbedo dina ina kanga mbedo kankana senkelin to kono nana ko ka senkelin to kenema kani sengolin do islamia dine na ka sengelin to yi abedo nyogo fe ni bela jelen ko fe Allah subhanahu wa ta'ala iko kankana senda shetane senda yorola kangana nindu ngota kangana shetane kasrata ko sira nogolindu ni to aka kibeta bone kiyama ibeta balimuna kujugu ala kan bo nindu ngobulu ne baw ne badu ala kan bo shetane bulu ne bane o fo maliyam soye ne o fo jiyam soye wallahi dalu ta umbulu tu dalu bana ala hinana aundela ka doni bauchi ji fambe kalame internet uka abe telephone uka isigle ka sono telephone bi waju ki ni mani aka ala yirila follow misiri mancha kala yoro mancha doni mawara ka ala ni sanya kumbe jona sisa doni chayara misiri chayara doni baw chayara mo nyeduna Allah subhanahu wa ta'ala duskun jara ka ke farai ibachi fo ite boala fo joli jite boala to ala kan duskun kishi o duskun fasama ame ala dile ala kan bo ani ndungo bolu shetane mi yenye masiri hada madenye koro ka ke koma te ban hey ne ba eni ne ambe ba yere ndega ambe ba do ka banto do mamunun tara mama dilika sigi folo uma dilika letrichi ima ko la harabeta ko la harabeta ama dilika ke ko to la hara ka fo jemaye ko ne wulila kan jobi ko saya ko nyana maya ko wallahi ko ciyete amma latike fola amma ke watike semin to ko ciya dan kaniya ciye o de saya ko felai ne ba de ni rato shetane bulu glan to te saya ko felala ni kasanu ciya na iba chaman so ni war bani bolo ala be seka hinila kan na folo dima ne baw ne badeu ni de sari bolo ala be seka de wera dima wallahi o ba so kuma do de wera bi bolo ngani hada madin kan nyena maya ko ciya na no isa ya ko nyena maya glan chugo tali la tuguni ito ki bone na bone mi te gani ya laitani qaddamtu li hayati opuma bana ekapuma beke muye ya laitani kuntu turaba halale kanike boy waiteke boy koy ibeto halama de la yemin ke ala beti sara la de bawne bade ala kam wani ndingo bolo aman sinsini Allah subhanahu wa ta'ala to barkali masa min kadati tugu masa min kadayele lendo kanyeshi joma 24 heures sur 24 masami ni joya nyeshi ni joyi nyeshi tigi mate baila ibe sanu nyini fokati saita soro ibe na folo nyini kade nyini kaje herebe nyini ta soro nga mashite ala nyini kibe fo ko jalla jalalu masaba amban sinsini to barkale hine masa ya fa ba masa sangolo tigi ni dugu kolo tigi la rushi tigi ade kursi tigi dan fem bella jeli njiri tugu masa ala masai ede kai ikai ka teme folin kan masai ede hineni ka jona ede ya fa anma ya an kanu ode ya to ya unda kan ke hadamade an ban sinsini to barkale masami be hadamade to kuma ba fola kisuma masami be hadamade to ko jugula kasiki ka jina tige yele mate ka ke kaburu dali bulu masami be hadamade to jugumana ni ko kisra na jonye ki nyejo masa subhanahu wa ta'ala la ni masa bilibili la hajodo abeti maloki ama keneka ni sara ni matubi hey ne badew anga sa Allah subhanahu wa ta'ala nye anga sranye iya ya fa'abun anga sanya anga ke chietiguwe anga ni ala chietigi ya teteme Allah subhanahu wa ta'ala chietigi ya kan la hajodo meleke ube jine ube hada madembe la jeli jolindo ala ba fo aina al mafara ube tamibi
furu ke janfa kati da wali cew ko fe aina al mafar ibetami bogotigini miya masaw janfa kaka nyina ma do bola ne ba ne ka darsu be jenaya de kambi yo ne fu kitita ka ba dugu nyew ka fencha ma fo fu kan cheni muso ka hake muso ni chejele hake mina anye ni do fo hey ne ba ne badew che ka hake mi be muso kana muso mi ka hake be che kana slame muso dusukun kan kan nyena ma chogo di fu kono nana asekere ma yo kelenkelenu ani slame kono nana slame muso kan ki comporter so kono chogo di anye do fo ni bela ikanga sabali chogo di de nga barka anye do fo ni bela ne baw ne badew hey ambe mu kan bi muso fule unka kulonge che fule unka kulonge hali ni mafuru jenea wala takrabu zina nabi sisini Allah subhanahu wa ta'ala to barkali masami nyabila mo nyeti la nga Allah subhanahu wa ta'ala nyabila Ar-Rahman Ar-Rahim je hina fitini laha a hina kerenkerele a kerenkerela jonde jomi ya don ko nyente ko jiyembe ba jomi ya don ko ne ka fotani nga yeta ani nga duskunata ko ala be tande nyini nga kelen bela jelena jomi ya do ka fo ko dodo la ko ne be na laban kaburu kono ko jiyente jomi ya don ko jiyenta be koy ko sew be na ban ko sew be na segi setigi ma I desele I kamana gane I kasebane masa subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman je hina fitini ne ba mu mednya kono ko na madenti ni kele munan tan sigi alaka dala sufe ka fa ya ka nya kanu bo auna munan tenye munan tan jogo glan munan te maloya masabama mu yaw nyedo alala ala nyuma ka shirya dogo ni bangela ko ala ye kelenye masaba kele madai nyokono hina be damina ko bi alakada te madai nyokono dami kabu ko bi alakada madai nyokono ya fa be damina ko bi alakada ne madai nyokono boyeni ka ma be damina hina be damina ko bi alakada la ilaha illallah la ilaha illallah le de bi bo ko fetala kibla nyefe la ilaha illallah achia lama asebe ale de be mo teme ifade una ifade munu koku nyete dai kan kana do yere kede ala kekele yi kasranye la ilaha illallah muye madine ke madine muye manke marayi ala ka muhammad sallallahu alaihi wasallam mun da pok babulu la ilaha illallah odi asa jukula adune kulula mu fu abubakar sidiki inna allaha ma'ana ala falindo an kaya wallahi ni sana ala nye kada alala ka ala kekelenye hali du kono walla itesa ni tauhidi tigiye fo ala ka yira jona kiye ciye tigiye atike muye nabi lay musa muya se fo unala dabali tabulu ko te tabulu la ilaha illallah on desera ni de labi muyi Ibrahima muyase akadula mo kafiru la ilaha illallah tasma masonga jeni nabile Musa baji chini la ilaha illallah ya temena fo na kafiri na alaiji dakan kabi alaiji da alama tauhidi tigi bla ko fe ka kafiri bla nyefe on de maseka sra alanye o may badru kele meni fop mabe mo keme sabantan sabaka ma bakili halaki kada foka klaka do jomine munyake tauhidi mimbula la ilaha illallah ka aqida fu kan chomi ngamuso on muso mseni bakili ni bi kafiri mo kele ka hakina ko kafiri chekele islameke ma bakili be bulanye bi munyake ala dana mbandus kuna galondo abanda la chiete amasra lanye duguni bangi la fiu slamet se ka kedai ala ikilinye dugu la banki la ambe shiria andu sukuna anjuli saula ala ki ikilinye fuite se ka fuike fuike wa fuite na fuike fikili muyenda bilay nuhu muyat asaka jamakulula la ilaha illallah muye yunusa bojjega kono ka kodiya alaye la ilaha illa anta subhanaka
inni kuntu mina zalimin ay mu fofolo la ilaha illa ant idi alay mashite fue ala on ni nani de ko bi anya ga dusku na sirike fe wore bebi ki yere ni kanga yere ni ti yere ni mi masani bi dusu kundo i joli sira be kata aba dondi na ki joli sira ka jodo ate marché na ki nin ka tige hali be moru dalay ni be tige jombe c'est ça muso anta encore do moru solate ante buguni tafe nunun toye ante nami noro nunun toye ante sebende un toye ante kabu ya zuwa toye kata demenyi ni shufe ante ni dabla ante wakali ke Allah subhanahu wa ta'ala wa nyabana ala yekelenye kisi ni nema ni barka ala ka jidi ala kiraka sallallahu alaihi wasallam dan fen bela jele jigitugu masalim ye muhammadu ci وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا ودعينا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ألكم محمد من يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ورفعنا لك ذكرك نتوى عليك ركو كألك يتجي فو عليك يتجي جيرون نباو نبادون كسيني نيماني بركة الله جيد محمد كان دام في ولا سمانتي Fatmata Baba, Hussein Hassan Moke, Sidna Ali Badinge. Mamadou Mini Sinda no la item maludnya kono. Mamadou mi niaka suna sirata alabi dusunya na maya. Sallallahu alaihi wasallam. Anaka sahaba naka sudungo. Ani join mamu ntuko hako fokasi nya ulidoma. Mamadou mi dina inkele kele shufe na fly. Ka kini kongo ni minoye. Sallallahu alaihi wasallam. Kana dina itakadaw ma ande serako. إما يألك حيام كلا يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم قافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين كنا بدو سلام الله هل موبلي كنا ني سنجلين دوكا سنجلين تو ني موبلي ولا يشوف فلوي نبو أنغسر الله سبحانه وتعالى ne fuda su beke ni doni kala nga fuda su be mun kambi muso fule uche fule munumbe kulonge la kenema wala takrabu zina ala ko ko ne kono kana gerala ayi duslame ala ube akano sinda shetane sinda nola shetane kasra abitalla ban tasuma kono ne baw ne badun ala kala kamu foko wala takrabu zina ne baw ne badun la ilaha illallah ala kala sallallahu alaihi wasallam domina fatu marankera abena baya di indu mapmami asile jenayo ma ko ki kale ko islam sote jenake indu yi joyola ako ala kala sallallahu alaihi wasallam hali kafiri muso opma islam opma adabari bana kwa apanikira ako ala kira hala onkli la kafiri yala horom sote jenake mati islam la mama ayala ma minke ay mi fo ala kira kelinga fo indu afiti jenake fo katisa ako ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ako hali kafiri yala horom sote kulongeke mata islam la mama la hawla wala quwwata illa billah ummati Muhammad on de flebi ayo bo akonga islame chawlaje ayo bo akonga islame musulaje ayo bo akonga islame bugotigi nulaje amma jene adoko juguye ne baye jo anga fo andu su jarasa ndu su kalayara ibe muso dama mi reswa ibe muso dama mi ka appeler reswa kle kono ananya ji haketala wala takrabu zina ala ko ko na kono kana gere jenela tafsir yere la kani bulu jenela tede au ka haketo katika fini boki da wali cheko oye sadi oti jenaide oye halakini taknye no to be jenela do horonche do bi no be fe kam so mamne no ya yi tege di wali chemo bi haramu uti futu ndira klo
ki ka fu bo amamna ko nye karsa yi bolo di walchema ne ba munu be kulongela lu tabeke chigodi wala takrabu zina kani bolo di walchema ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ki bolo fatasuma kamila ka jo ko sai ki bolo di walchema ko biye do tasuma la ika bi kungolo tenda fe katabu iton fe ko sai ki bolo di walchema suna mɔgɔ fara suna tan ka bɛɛ bolo bɛ wali cɛw tɛgɛ kɔnɔ wala takrabu zina k'i kana kuma dumani fɔ wali cɛ ye wala takrabu zina k'i kana fini serilen don ka bɔ ka wali cɛw fitinɛ a bɛ fɔ nin de ma ko jɛnɛya kana gɛrɛ a la de kuma t'a kɛli ma nka a ye bɔ a kanw ka silamɛdenw ni silamɛcɛ ni silamɛmusow lajɛ a ye bɔ a kanw ka silamɛcɛw lajɛ safa fɔlɔw la misiri kɔnɔnaw la fokiya jɛmandow la gesebataw la la ilaha illallah fokiya jɛmanin tɛ bɔ nka wallahi ala bɛ jɔn dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan silamɛw ma dɔgɔya tɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ne ba dɔ kɛra yɛrɛ nɛgɛ silamɛya la dɔ kɛra yɛrɛ nɛgɛ silamɛya la ala bɛ ka dimi anw kɔrɔ a ye sabali ala bɛ ka dimi aw y'a lajɛ diɲɛ tiɲɛna diɲɛ yɛlɛmana santena an dusu jara ɲɔgɔn kɔrɔ hinɛ banna balimaya la hinɛ banna furu la hinɛ banna kabila la an bɛ mun na kɔrɔ tɛ bɔn hasidiya juguya bɛnsɛn kɔniya jugujugu ni ala dimina jɔn kɔrɔ fɛn min tɛ juguman dɔ juguman ye e ma ala kɛra ko fɛn dɔ bɛ hadamaden na n'a ɲɛna i ka fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ n'a tiɲɛna i halakira way jurumu kela ale be fini laban na be ta fin kiri ite juguman do juguma o de halaki mai afa hasibitum annama khalaqnakum abatha ne baw ne badon ala onda kulonge kama wa ayebo akon nga chefule una nga muso fule una jabi ibita so muso ba ka fula kono e kile kono e fla date mala ibe ta sɔrɔ muso furulen dɔ b'o cɛ k'i kana kuma dumani fɔ wali cɛ ye k'i kana gɛrɛ wali cɛ la k'a dama tɛmɛ i b'anw ka musow de ye teriya la o ye mun teriya haramuyalen ye cɛ ni muso ka teriya tɛ bɛn fan si i zimaramu tɛ i foyi tɛ mun bɛ t'o kɛ teriya banbali ye fo ko wɛrɛ bɛ taa b'o la mɔgɔ ma sigi ni min ye mɔgɔw cɛw dɔgɔninw bɛ ka kabako lamaga u ka sow kɔnɔ a walimusow la ko teriya ko nimɔgɔniya la ilaha illallah muhammad rasulullah aw tɛ sabali yani ala ka dugukolo in sanfɛla k'a dugumana ye wa an y'an cogo b'a bɛɛ la bi n'i ko gɔrɔjigɛniya n'i ko pedeya n'i ko giniya n'i ko jɛnɛya n'i ko langolonbila ka walicɛw fitinɛ ne ko mun y'anw ɲɛ don ala bala masa ɲuman mun y'anw ɲɛ don ala la mun y'anw ɲɛ don ala la sa mɛlɛkɛli mawutu b'a bolo i ni b'a bolo n'a ko k'a ka tigɛ sisan a bɛ tigɛ mun y'anw ɲɛ don ala la kaburu b'a bolo mun y'anw ɲɛ don ala la barzaki dali bɛ mun y'anw ɲɛ don an tigi b'a la sa masa ɲuman mɛlɛkɛ fila ka ɲininkali bɛ tumu ka so kɔnɔ ɲɛnɛfin so gɛlɛya so jɔyɔrɔ so hami so e ma jɔyɔrɔ la dɛ ala e ma ni muso su sara k'a da tuma min na i kora k'i jɛ ko pendelu bɛna don i la i jija o k'a sɔrɔ i ma da ni wali cɛ i diɲɛ kɔnɔ dɛ i bɛ su kama aw ka jɔn ka se banni lajɛ sa i filɛ yɛlɛma na hadamadenw tɛgɛ kɔnɔ hadamadenw bɛ ka fini don i la i bɛ ka kuma komi i da ka faga maa kulo t'a la k'aw bɛna pendelu siri ne na i bɛ hɔrɔnmuso kan mɛn ko kabi ala ye ne da maa man ka jukɔrɔ fini ye nin furu kɛ tɛ a muso bɛ yen bi a ka dɔgɔn a bɛ yen nka a ka dɔgɔn aw k'a lajɛ musow yɛrɛ kɛ tigɛ fara ye cogo min aw k'a lajɛ an ka silamɛcɛw bɛ ka kulonkɛ kɛ bi cogo min selilaw n'a nana su fɛ i b'a fɔ ko ayi ko alima i b'a fɔ ko ayi k'i bɛ mumini ba min dɔn k'a nalen filɛ a bɔra kɛnɛma min na ala ɲɛ b'a la a bɛ n'i sigi k'i suma k'a kɛ komi foyi jabaru maa ɲɛ t'i la ala ɲɛ b'i la jalla jalalu masa y'i ye a bɛ kɛra masa ɲɛna masa y'i ye wallahi ala kɛra ko n'i bɛ fɛ i ka halaki ka diɲɛ bana jugu bila i la k'i kɛ fantan tɛgɛlankolon ye ko jɛnɛya kɛ sallallahu alaihi wasallam an ka selilaw dɛsɛra k'u yɛrɛ kisi ni ma bi
muso suturalew bɛ nin na bi suturabaliw bɛ nin na alajuw bɛ nin na ajaw bɛ nin na wallahi ala ye masa ɲuman de an bɛ nin kalama an daw bɛ nin kuma na bi an b'an komi an bɛ taa an jami mun y'a ɲɛ dɔn ala la tasuma b'a bolo ɲangata wallahi n'i kulela jahanamɛ kɔnɔ meleke b'a fɔ n'i kulela a b'a fɔ i bɛ yɛlɛ na wa e bɛ kule komi i da ka fara a b'a fɔ o kuma i bɛ k'i fude bɔ ne na a bɛ dɔ fara i ka tasuma kan ka dɔ fara i ka gɛlɛya kan ka dɔ fara i ka ɲangata kan ala bɛ dɔ fara a giridi kan k'i y'i bila baara min na k'i y'a kɛ o bɛ hinɛ la wa maa si t'i to jɛnɛya la diɲɛ na ko ala b'i kanu ala subhanahu wa ta'ala aw ma ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko n'i ye jɛnɛya nkalon da mɔgɔ la k'a bɛ san 70 bato de tiɲɛ jɔn ye kuma tɛ minnu bɛ k'o kɛ tiɲɛ na dun e bɛ sɔn ne baden e bɛ sɔn lahara ka t'i jɔ ala subhanahu wa ta'ala ɲɛkɔrɔ e jɔlen ala jɔlen k'e de sɔnna ka t'i da wali cɛ fɛ walima wali cɛ e sɔnna ka t'i da wali muso fɛ i muso tɛ i m'a ɲini i bɛ sɔn yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir e bɛ sɔn k'i ɲɛ jɔ masaba la subhanahu wa ta'ala ye fɛn min haramuya i kan an ka sabali koyi an ka sira ala ɲɛ an ka sira ala ɲɛ an ka segi ka sira Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ he silamɛ cɛw diinɛ in tɛ kulonkɛ fɛn ye koyi bɛɛ de y'i cogoba diinɛ in na ni nkalon ye haramu mana wuli an b'o la kɔɲɔ mana wuli an b'o fɛtibaw la an b'o sumu na an b'o dɔw na ne ko mun de y'aw ɲɛ don ala la di ne bi ne ni aw bɛɛ ɲininka ne tɛ ɲɛgɛ bɔ ala dɛ ne ba mun y'an ɲɛ don ala la den min ko k'a ye silamɛ ye n'o den ka kɔɲɔ sera o bɛ sira tigɛ bɛɛ la o de bɛ jeliw wele ala ye fɛn min haramuya ka fɛn min goya yɛrɛ ye o kɔɲɔ don i bɛ musomaninw ni cɛmaninw de ye u ɲagaminen u ferekelen dɔw bɛ dɔw ta fo hôteliw la dɔw bɛ dɔw ta Allah subhanahu wa ta'ala fo n'a hinɛna jɔ min na ni ala ye mɔgɔ min den bɔ wallahi tuma dɔ i den npogotigilama u b'a musokɔrɔbalama ta ka n'a d'i ma kɔɲɔ dɔ don la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim mun y'a ɲɛ don ala bala jahanamɛ b'a bolo sadɔw b'a kɔnɔ n'a y'i kin a kinda kelen san ba 70 a baga b'i golo la ala kira ko fɛn bɛ tasuma kɔnɔ ko hakili ma s'a ma ko dusukun ma miiri a la fɔlɔ ne ba wala takrabu zina k'aw kana gɛrɛ a la kuma tɛ k'a kɛ ala kan wele ka kangari da anw ye k'aw kana gɛrɛ a la de kuma t'a kɛli ma cɛ ni muso bɛ k'u cogo b'o la bi si ma kɛ haramu ye mɔgɔ ka kuma bɛ f'i ye mɔgɔ muso bɛna kasi da la a ka bon hakili ma la hawla wala quwwata illa billah a kana ɲɛ dɔw tigi ba la ala ne ba ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko jahanama kɔnɔ den n'i y'a bɔ k'a bila diɲɛ kɔnɔ a ka guloki kelen ko diɲɛ bɛɛ bɛ sa ne ba mun y'a ɲɛ don ala la mun y'a ɲɛ don an tigi la ne ba mun na an ma se k'an ka tafe bolo serré mun na an ma se ka kulusi jala ninnu minɛ e ma ye bɛɛ nɔgɔra ala tɛ mɔgɔ nɔgɔlen fɛ bɛɛ bɛ dugawu la a tɛ tɛmɛ hami ni jɔrɔ bɛ ɲɛna k'an bɛɛ faga ala ko ta ala t'a kota baga fɛ ne baw ne badenw e muso furulen tɔ aw k'a lajɛ muso furulenw u kɔlen don ka duw fa ɲɔmɔgɔ den na cogo min bi i bɛ taa sɔrɔ den 5 b'a bolo den 3 ye wali wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ den 2 y'a cɛ den a datugulen don ka k'i sigi aw k'a lajɛ anw ka silamɛcɛw bɛ ka denw sɔrɔ kɛnɛma cogo min e silamɛtɔ selila ala ɲɛ siran ye jɔn hey an bɛ ala deli ala kana an lajarabi ya rabbal alamin ni ɲumaniya ye fɛn ye an ka ɲumaniya tɛ se fɛn min kɔrɔ i bɛ taa silamɛcɛ de sɔrɔ ko den b'ale bolo kɛnɛma yan ne b'a fɔ man di fo ka k'i sa turu tɛ bɔ i kunna hali ne ma den sɔrɔ ala ɲɛ t'e la de aw k'a lajɛ ayi i tɛ to a la abada ko ala b'i sutura ne baw sukolaw b'o kalama ka tɛmɛ anw kan ne ti maa lebu u ye fɛn min dogo la n b'a fɔ an ka se ka kanda ka taa Allah subhanahu wa ta'ala ma yanni saya don cɛ malo don
ni bika muso kulongeke ay tubi ka bo ala koy ya hayyallazina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha ay tubi akaw sembo wali chefep mala ibonga muso de ye e restaurant na uni che ko teria o ya mun teria e slame cheni muso ka teria tebe ba nyoya tuma do se ka famu ga tebe eni wali che e restaurant na ka beta pota ya boye metan anniversaire fete de me baroke walche fede foi tanche de nterike jalande do hey Allah ta ko sallallahu alaihi wasallam wala takabu zina kana baro da matemede ke walche fe haramudo kana kuma dumanu fai iban maliya musudi nuye che ka baba na nyi de be kenema Daudi be yelema bolo be yelema nye chew chourne nyona fasi modeli bebeke ni alama hine jomine be tajiwo yo fe doni ba chama makiso maya kalankelaw makisho maya anga misir selaw do makisho maya slame do maseku yere kishi muso shetane maya muso abeawde wallahi na masa Allah subhanahu wa ta'ala nye amma ni be ka muso kulonge kela ko ne bo shukula ba kalama jijugu de bebo akona nyefe wa jijugu ji façon dodo ne ba anga sala nye de ayo nyini nga funu ya adukaula muso ne debe jene yake ne saraji dungodo tatigi dale ne morku kona ni muso minte kulongeke hala tobiati kili e bismillahir rahmanir rahim ala nyuma mundi au faula unaka hada madembe shu kake kujukuka muso fulu ndi fitne lindubi ni kulongei jabau masa nyuma masa inde fana be ka hada maduni tike ka chaman to ala ne bawdunula ni sigile dosna kan welete nje nyogondo nche je nyogondo ala yasiri ay wala ko rahmatullahi alayka ka ba ko doke bi ni ko Allahu akbar kabira ka shudon erfo fonctionnaire international patron ba bangi directeur ba anyemugo baw anga bara yo nyemugo baw be welela fama yi welela fantan welela che muso demseni mogo koroba itaqullah anga sra alanye asiku dama yira isra alanye manyeti la masajabaru nye bambela akoko che permission ta abena ta jana jamina sane ko bi ni ta masoro fokki be ko akana akwa ramatulai akoni nde permission ta jani musobe bara yora aka haketu be kulongela 600 ko be fekata Dakar hotel do be yota ko warsa ko fembe nyene boko ba kamso blaka tanya muso yisara ka muola ka beta sanina che kwa muso makabe ta missiona che joli kwa muso makabe ta missiona ube kerefe du kono ube hotel ba kono ube bangi dasira ula manyeti la ala nyebila mate saya na puma donne bade kana so meleka o kanyugi sula kana so ishuka kenyi kunte fe jabaru wahidu musotara kata yoro labe ka numéro ni fembe dama ka hotel numéro dama porte numéro la hawla wala quwwata illa billah wa ja'at sakaratul maut bil haqqi zalika ma kunta minhu tahid kana porte kongo yo mi kadwanye dam so ka ki bolo fla bla nyorongo cheni tigara hotel dala isara min kay be wuloka tiem malushu malulende na daka dimbayama abedugoa ne bawe kile aflana musodok mbe kati achebe sirala nya tepma ne baw ne badiw musobe kulonge tanu flala ya bodugula on jajole alanye salaba seka sira awanye on ka selida ye ka te suna ye ka ta hijila ka jagabo la ilaha illa allah ba ande sira ka sanga kulishi jalala ande sira ka sanga tafi bolula nga wallahi ala be kan kono miri do mi kelendale kaburu kono ika ko be ke chogodi
miri domina Allah subhanahu wa ta'ala abe sa meleke chima kota karsa nimbo ne sira ni mabi ka ko be ke tokodi kulonge ke laba jene ke laba ima sira alanye ama demisenito ima moko bato ima musofulento la hawla wala quwwata illa billah ima façon chito amena sira alanye domme ka kya kati ko kije kati jo misiri nyefe hokuma ibi na ni fude bo alala ni jugo bila shiye kele fly na ala delika yafa na kira da madun ka bara de biu to biya wallahi haluti ka do haramu yebi ka jeniya sinsi ka dia hada madun ye haluti ka do minyen kamana ga muso fule che fule mumbe se kulongema wallahi hal ne che yi tonyo ne sabalila ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ni che voyagera sou ni che be nyoron kan na iglanti la sou ne babe ya fama puma be na temesrado sou femina ko biye aben na kashika bu farla il sait qui yeremne ne ba on desira ka to ala de ko ala ko fenfe anya betwe ka anya shishetane ma ka ala kota keneka ka kota parau nasratala musotora abetani ka segina yake keneka njaraki c'était cheye dabalite cheye be ka file dongodo ne ba yito yala de la ne ba de belebele na ni chu cheka hayra ka puma chebe fatu kalu joli glantu che mchen du aya do slame do abesra alanye ne ba jursara masa ya fa masa ni hina masa mina jursara ala ma perisa ale ma de fo che fatu le ka che sudomba kalu kilifla sababa na juguna na deni mine ne ba muso mi be kapuma nye fone fa jibe korokora kana ako malmatu maka la kalite nyerenye ibi seki to bulundala ka deni kasame ako wallahi tumune be bo deni nyena mala masade au ka haketo abe bana ko tarake ka du abe baulenke ko ke bana ko takala yebi sigi ka du fo ka ta sadomi black ode na shuta kata sudo ala be nyuma fale jugumana ala be jurusa jo mi se ka jurusa ko mi masaba kalaje halon wa denisini kunda tulew imana timinga telefone mana sone fotoli sanfe obe boli de fo bili sanfe ne be sra ala nyeke jale bita munyini bili sanfe ni telefone ko taw fo nyege ngono ni telefoni koni kulela kaba abe boli de ni telefoni la hawla wala quwwata illa billah o mayi telefoni bekera kodi uye abe kodi juguye a shite se kayele mi ba kono on ba don ala ba don ka teme on kan kasla me de la jebi adobe chedo be puma do fie jigitige puma muso do be puma do fie ibe kle ka kasi ka dugu seje ke kasi la nyejide jo wala takrabu zina au nyedona alala ne baka haketo muso de bulawa foto ta ko chiche uma ifurukete halle fuke do ni haramui ki lawa foto ta ko chiche ma haramundo hali ne fuke do kumate ifurukete ala ayala jessa ne ko ni muslime a façon on de kira Mamadou Manton yo da to ala kira ko mo bakele akon Manton na mo kele ne be ta aljina kono mo keme kono to ni bi kononton ani kononton lu be ta tasuma kono aka famba e musoye ako sodo be Allah subhanahu wa ta'ala bulu ko jahannama nya glam so kama mo e muso do e jena ya munye muso do e langolo blaka wali chew fitne munye muso do e kuma duma ni fo wali chew ye munye muso do e wallahi ku lawa foto ta ko ci wali chewma au ka ya fama hala puma fomandi na dine puma tenye wala liko ki shimara foto ta ko ci wali chema ni baw ni badu anga sira Allah subhanahu wa ta'ala nye ala ku kana gerala au kana tugu shitane ko shitane ma anga sira Allah subhanahu wa ta'ala nye au kana ala nye sira nye ke dai ni yake dai be nimisa
ni yake daibe nimisa Allah subhanahu wa ta'ala abe mo sanu mande fa abe tubi joni fa nga tubi ka sega alama wallahu yuhibbul tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin halati fuife fo mo sanu ma anga sa alanye siran wajahan e may sayyidna Umar akukullaha jodo ko kom alanye sanye baka foli de kacha dala kaka don التقوى القائلون به كثير والعاملون به قليل كافول بخد كتشادالا ebe sonka wuliki jo alanya ko ake dilla ka jene ake wa miye ko jugo de mawdi te ka do jugo mai sankalu tanifla ciubala musubala miya yere kamana ga muso fulew ibi ka fula kona fla idate pmala muso fule ndo se kana nya kami chelati fu de gwele flede sandufu sanfuafu kelete kumate accusation te chete yala atebo atetayorsi ibi se ka muso fule ndo ete kani nya kami olati jabaru kaseka mo ka fu yala maka ketos makami bulo jurmudu ne ba usumandi klemandi cheke yala likelai chete sigi akanka minke ato shike hey abe wali muso ubolo kenema muso fulo ubolo kenema obeko ke wasokwe fu be kla ko muso wele ko nen hey angasra Allah subhanahu wa ta'ala nye emaye la harjondo ni ala ko ayna almuttaqun ala isranya jombe mi eklinki shike jenala ebe wulimi e muso fulinto e masika sira Allah subhanahu wa ta'ala nye ko alay fendo di haram ya ima ayi min daga yeki bola kiki wasadola ekoko ayi ne baw mawo maji kono ni tora kulongela imalulindi sa mo ni tora kulongela ala be bunya birifini walon ka buika wodonu la chegor bado adinke muso nyini kabe muso furu akoko muso injugo mai ko te furu ka do aka dukono denke ko baba yi ko beke ako deni te mo jugo mi fie peut-être galondo nyanketi ke akoko deni te furu jie kono ko ka do ale kaso ene ba jugo abe mo doya jaja chokoroba weekend fa beta wali muso furu lenta au ka haketo bita hotel la dono la de cheni ayre wolo di wodi taraw na terke luka sobe hotel kerefe iba do tuma do chemse nume fara yoro kele na ka baroke utaru si hotel daina ube barola ani wali muso nana ki nkono muso furle alima din jatemine din ay do din yumbiri kado hotel kono weekend fe o klale o bora yoro mi de joanye sira la konfa akonye muso mi nyini ba furu ou bien bi lebu ne bawmu ala kira sallallahu alaihi wasallam akote ma jogo be mi si ma jiya kono ala to da mo kan mo jogo be mi dai kan I jogo ti se ko dai kan ne ba nga nyesa anga sa ala nye dogo ni bangela au kala je wolo denki pression ka fa kan jogo ya ayinye jom sula aki deun kuma shuli jiye kono akonga mfa muso ine ba fu bien ne beta yemin kesa beta fombai chego ba ko musuma sini be wardi mai ka wo ba muso ino fe ka muso lado ikan sutura ne ba mu ya sama jugu ya wa foka takaburu dine se denti na dale la tuku wala takarabu zina au kana gerala kani deun kuma shulu jiya kono kani deun ke nyukunto fen way to jenala to ite sutura dodo la ala bini lebu kani deun ke nyukunto fen cheko bashije edibe bo kata shi kunfe abe casino kono ube hotel ba kono ube marashije la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim kani deun la malu ajiya kono sa alanye
ko don kili ki ka sebina ba iseni bolo beta sirikati bla dinge kono fota ni yetani duskunata ala be ni nyini hala anga sira ala nye woni hada madin to rajene ala fenna ni be isato ala bosima a folo ibe sai kafri lama ala banila ni ala banila ibe tamine bane badi tawara te jona ala ka seko ala ka soko ne bana ala la ibe tami i kafri lama jene akela kafri lama besa mama tora kulongela ite sani horonyaye ite sani bonyaye ite sani karamaye I wasalente sa wa ibe san achama yi bana jugu yi desele I kasebani hey jonkan Allah subhanahu wa ta'ala bolo sani bawne badin ne ba munate sawera la chew munate sawera la munate sa anye angana dine ke politique angana dine ke daye angana dine ke ko ni besemi na domi ko bo ke ninte sena mina ntoke ala ko kuwa na kono wa abudu rabbaka hatta yati yaqal yaqin ala abatu fudumi sahabi na ima bimbe se ko de la chini ba blote dine o slame dine ko de ala ne bin takala du sifa kan tabla e ma ko kono bedu o do ko no fi silmi qafa na bedu slame ala o bedu akaw dundu ne baw jena kala sato I kafir lama bisa jena kila mana sai takaburu be gelea here tala lafiya tala ne ba kaburu sumale da onye ko tabako ba jukoro jonyi na nani ne ko tasuma ba jukoro tasuma mi jonte sakoro hala magoti la tabi yele made ne baw ko jena kila ite lafiya ishi kono fokati sai tafu alhamdulillah ki to klongela anani na jena kela ibi kella banko jugui ne baw ne badiw mbina kuma musumaya ayisra alanye awni ne anga sigin kasra alanye ayi chefeteria tui chow fem katoka ani chobe nyo invité e restaurant na kata Dominique ko nterke aye ni tue ayi teke di dabla wali chuma ayi fini kuntando dabla dombe biko femi to ko yow mal kiyamat ko meta benye na boka bante motono la tuzlam nafsin shay'a wala tuzjauna illa ma kuntum ta'malun ne baw sirandunye domini shike ko jula dongele so ma idabe na bo ala sirandunye domi hali ni shike ko jula ibe na koni omoklinini odizaveli ne baw ne badin aka ya fama ka ko mu do ko fla ani nyela ka do nyela ka do dala ka do klofla kono ka do tege den tani senden tana isemi tamana ka ti da walili kan ka fini buyere la ko walice la hawla wala quwwata illa billah ay sira donye domi masa subhanahu wa ta'ala abini sege ka saralike numa ani jukuma ka saralika ala tiliala Allah subhanahu wa ta'ala deli akankanda muso na usirawe la ne chemi kima ko tetewu afon wallahi ni muso sirana alanya kasira la chawbe glan ma kilinte kulonge ke ma afla de bake chaw abbe kasra alanya emay alakmanawo ako innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصادقين والمتصادقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات وذكرن الله كثيرا وذكرت أعد لهم مغفرة وأجرا عظيما أيا فين في فاقات شمانا مسومون mumini chemana musomau ala nyisanye baga chemana musomau sumbaga chemana musomau momunu seru katafe bolola a chemana musomau hey angasra ala nye ala kwa chemana musomau fambe
a cɛ ma n'a musomanw fɛn fila tɛ diɲɛ kɔnɔ cɛ ni muso kɔ an ka sira ala ɲɛ siran wa jaharan kabako de bɛ mali kɔnɔ bi a ka bɔ hakili ma an ka sira ala ɲɛ ni ala ka dimi an kɔrɔ a kana sankolo yɛlɛma an sanfɛla yɛlɛma k'a kɛ dugumana ye an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ lahara o se bɛ ala ye dɛ e m'a ko bɛ diɲɛ wuli don min ko bazɛn riche mɔgɔ jɔlen bɛ a bɛ k'a tɛrɛmɛ a bɛ ka mɛtiri da fini na k'a tigɛ k'a b'a d'i ma k'i bɛ bali k'i yɛrɛ lahara muso kɔnɔma bɛ jigin ni tabali kan a bɛ taa tɔ lase kiyama kɛnɛ kan mun bɛ ala dɛsɛ foyi an ka sira ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ hɛrɛ b'o de la ni tun ye ladilikan kɛrɛnkɛrɛnlen ye an bɛ fo daso min kɔnɔ k'a lase cɛw ma k'a lase musow ma u ka sira ala ɲɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko don caman bɛ ala bolo a lajɛ cɛ min nin tigɛra hôtel kɔnɔ a bɛ taa mun fɔ ala ye muso minnu sara k'u to kulonkɛ la u bɛ taa mun fɔ ala subhanahu wa ta'ala ye lahara de y'a bɛɛ diɲɛ tɛ foyi ye an b'a fɔ rabbana taqabbal tawbatana ربنا تقبل توباتنا ربنا تقبل توباتنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.